Chronicles bunyi na bungsom pakua na tin Judalal Jehoshaphat achu thamuang takin Jerusalema a ina a hole ta a tin zol nei Hanania fapa Jehu chuan alo muaka lal Jehoshaphat hena misuak sual chu itran puin lalpa hotu te chu imanga idon ani mo hemi wang hian lalpa thin urna ichunga alo omtani amai ro chu he ramata asri i the thang bowa lalpa i zona wang hian thatna kong engemozong ilanei chewani ati a tin Jehoshaphat chu Jerusalema a oma tin bir seba atanga Ephraim tlang thlengin ami te zinga akal le a lalpa an pile pu te pathian lama a hruai kirle hloma tin khotina Judai ram kul nei khuwa zonga te chuan rorel tu te ada a rorel tu te hena chuan in thilti chungun takangai to in tiro u mishing ta na rorel in nilova lalpa ta na ni zok si a rorel na chuan in hena atel zel ani chuwangin lalpa hlaula fim khur takin tiro u lalpa kan pathiana chuan kholo na le thleibi nei na le tham e na te a om lovani ati a tin Jehoshaphat chuan Jerusalema lalpa rorel turle thubuai terem tuatan Levi hote puithiam te Israel chung ko puipa te ada boka tin lalpa tri chungin rinom takin rirudik tak puin intiturani khoi khuami po in thubuai anron soya tual tha te dan le thupek thuwa te thuruat le rorel thuwa te anron in khinchuan lalpa chunga thil anti sual lo nan fim khur turin hrilang cheu nangma ni le in unaw te chunga thin urna alo thlengda rual ange chutiang chuan ti ula thiam lo in changdon lo nia tin ngai te u lalpa lam thu zonga chuan puithiam lalber amaria chu in ho tu ania tin lal lam thu zonga chuan Juda te chung ko chunga rorel tu chu Ismael fapa Zebadia ani Levi ho te po in ho tu te an ni ve ang huai takin ti ula mitra te hne na chuan lalpa chu omro se ati a